Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati Maha Santri Ma'had Al-Jami'ah Win Said Ali Rahmatullah Terungagung yang senantiasa kami banggakan. Marilah pada kesempatan ini kita lanjutkan rutinitas madrasah diniyah kita. Oleh karena itu persiapkan kitabnya Khulasatul Yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Khulasatus sanatil ula. Utawi iki iku nerangaken ringkesane taun kang kawitan. Ini tidak saya terangkan karena kemarin ini hanya ringkasan kemarin ya. Jadi tidak saya terangkan, saya baca saja. Tapi kalian tetap memberi makna, menyimak memberi makna dan seterusnya. Khulasatus sanatil ula utawi iki iku nerangaken ringkesane taun kang kawitan. Bisanatil ula ing dalem taun kang kawitan bana bangun sapa Rasulullah masjidahu ing masjide Rasul. Wa fiya ing dalem taun pertama syariat disyariataken opal adanu adan. Wa fiha ing dalem taun kang kawitan adharu mertelaake sapa Yahudul Madinati wong Yahudi kutha Madinah al-adawata ing musuhi lil muslimina maring pira-pira wong Islam kabeh. Wa sa'adahum lan bantu ing wong Yahudi sapa munafiqul Madinati pira-pira wong munafiki kota Madinah. Fa aqada mengko akati sapa Rasulullah ahdan ing perjanjian bainau ing dalam antarane Rasul wa bainahum lan ing dalam antarane Yahudi. Wa fiha ing dalam taun kang kawitan arsala ngutus apa ammahu pamane Rasulullah bisariyati kelawan perang Sariyah litiradi airin krana ngalang-alangi unta-unta li Quraisyin Quraisy tsumma tataba'atis sarayah mongko kari-kari ngenut apa sarayah pira-pira perang Sariyah wal ghazawatu lan pira-pira perang ghazawat hatta balaghos sehingga tumeka apa adatus saraya wilangane pira-pira perang Sariyah sab'an ing 7 wa arba'in lan 40 apane sariyatan tentarane wa adadu ghazawati lan apa wilangane pira-pira perang ghazawat Rasul sab'an ing 7 isrina lan 20 apane ghazwatan tentarane. Wa fialan ing dalam taun kang kawitan tuwfiya sedo sapa akhu rasuli dulur lanange Rasulullah minar rodai saking tunggal suson. Fa amara mongko merintah sapa Rasulullah ba'da dafnihi ing dalem sawise kapendheme dulure Rasul birosiko brihi kelawan nyiram kuburane akhu Rasul bilma'i kelawan banyu. Tuma watu amangka kari-kari nyelehake sapa Rasul hajaron ing watu ala ing atase kuburan. Waqalan dawuh sapa Rasul ata'alamu ana ta weruh sapa sira bihi kelawan kuburan kuburan ingsun. Asanatu asaniatu minal hijrati. Asanatu utawi taun asaniatu kang kaping pindho minal hijrati tetep saking pira-pira hijrah. Wazawatuha ya iku pira-pira
taun kang kaping pindho. Ghazwatu Qainuqa yaiku perang Qainuqa. Para mahasantri yang kami hormati, kita sudah masuk tahun yang kedua, di mana di tahun yang kedua ini kita akan mempelajari tentang peperangan-peperangan pada waktu itu. Yang inilah memang ya bangsa Arab. Kalau kita menelisik sejarahnya, dari dulu itu Arab selalu konflik, selalu perang. Gitu. Fisanati saniyah, fisanati yang dalam tahun asaniyati kang kaping pindho minal hijrati kang tetep saking hijrah hadasa terjadi apa ghazwatu Waddan, perang Waddan, wa Buatin lan perang Buatin, wal Usyairati lan perang Usyairah, wa Badril Ula lan perang Badar kang kawitan, wa Qorqoratil Qadri lan perang Qorqoratil Qadri, walam yako lan hale ola tumiba fil jami'ih ing dalam sekabehane iku mau apa harbun peperangan. Wa fiha ing dalam tahun kang kaping pindho hadasa terjadi apa ghazwatu Badril Kubra, perang Badar kang gedhe, wa Qainuqa ilan perang Qainuqa, wa Sawiqin lan perang Sawiq. Ketahuilah di tahun yang kedua ini banyak terjadi fenomena peperangan. Bahkan perang apapun namanya itu banyak sekali ya di dalam tahun yang kedua ini. Di antaranya itu ada perang Waddan, perang Buatin, perang Usyairah, perang Badar Ula, perang Qorqoratil Qadri. Semuanya ini tidak pernah terjadi gencatan senjata, tidak pernah. Hanya kelompok-kelompok yang terjadi ketegangan satu dengan lainnya. Tetapi tidak sampai terjadi gencatan senjata, gencatan pertempuran berlangsung, tidak. Kecuali kalau terjadi di tahun yang kedua ini ada perang Badar Kubra, ada perang Qainuqa, ada perang Sawiq. Ketiga-tiganya ini terjadi peperangan, terjadi gencatan senjata. Yang paling fenomena itu adalah perang Badar Kubra. Ini bahkan seluruh umat Islam, bahkan Rasulullah sendiri mengerahkan seluruh tenaganya dan pasukan-pasukannya untuk menumpas orang-orang Quraisy, kafir Quraisy itu sendiri. Wa Qainuqaun utawi Qainuqa iku kaumun Yahudil Madinati saking wong Yahudi kota Madinah. Adharu kang padha mertelakake sapa al adawata kaum ing musuhi lil muslimina maring pira-pira wong Islam, wa khanulan padha nyidrani sapa kaum ma ing perkara ahadu kang gawe perjanjian sapa kaum, perjanjian kali sapa ar-rasul ing Rasulullah alai ing atase ma. Sedangkan disebut perang Qainuqa itu apa? Qainuqa itu sebenarnya satu kaum yang terdiri dari orang-orang Yahudi Madinah. Jadi Qainuqa itu kaum Yahudi Madinah yang mana orang-orang ini semua memusuhi umat Islam, memusuhi orang Islam, diantaranya juga memusuhi Rasulullah. Lah, suku Qainuqa ini adalah salah satu kaum yang mengkhianati perjanjiannya dengan Rasulullah waktu itu. Ya, jadi ketika waktu itu Rasulullah ketika perang Syariah pada waktu itu yang dipimpin oleh pamanda Rasulullah bernama Sayyidah Hamzah, ya, yang jumlahnya perang Syariah itu sebanyak 47 tentara. Itu Rasulullah mengepung daerah, jadi mengepung daerah-daerah yang ada di desa-desa kota Madinah itu. Lalu kemudian orang-orang Yahudi itu ditekan oleh orang Rasulullah, sehingga semua perkampungan ini dikepung, dikerumuni, sehingga orang Yahudi ini supaya mereka ini keluar dari rumahnya. Ketika keluar dari rumahnya, orang Yahudi menyerahkan diri, tapi dengan syarat mereka mengajukan perjanjian. Nah, ternyata perjanjian itu dilanggar oleh orang-orang Qainuqa, orang-orang Yahudi sendiri. Bahkan perjanjian dengan Rasulullah dilanggar. Inilah yang menjadikan
melanggar perjanjian ini sehingga mencuat ke masyarakat, akhirnya terdengar oleh orang-orang Islam. Wah fahasarhum, mongko ngepung engkau sapa Rasulullah khamsa asyarata ing 15 apane lailatan wong ini. Nah, jadi orang-orang Qainuqa itu, Yahudi Madinah itu dikepung oleh Rasulullah. Ya, orang Yahudi selama 2 minggu atau 15 hari dikepung oleh Rasulullah. Tujuannya apa? Ya supaya mereka itu jeda, supaya mereka itu takut gitu. Ditakut-takuti oleh Rasulullah dengan cara mengepung semua desanya selama 15 hari, 15 malam. Ila an ajazahum, maring arep yen to ngapesake sapa Rasulullah ing kaum, wa adkhalalan ngelbuake sapa Rasulullah fil qulubiruhum, fi qulubihim ing dalem pira-pira atine kaum arruba ing wedi. Jadi tujuannya Rasulullah supaya mereka takut, dikepung itu. Sekarang begini, sampean berada di dalam penduduk yang minoritas, lalu kemudian orang-orang mayoritas itu ngepung Anda. Apa Anda tidak jerah? Takut kan? Takut. Sama strategi Rasulullah ngepung seperti itu. Tujuannya tidak lain adalah untuk menimbulkan efek jerah, sehingga orang-orang Yahudi itu bisa keluar. Tuh. Dikepung umat Islam banyak sekali itu. Fatolabu, mengko padha njaluk sapa kaum minhu saking Rasul. Njaluk apa? Ayak rukahum, ing arep yen to ninggal sapa Rasul ing kaum. Wa yakhudahu lan ngalap sapa Rasul wa amwalahu ing pira-pira bondone kaum. Faqabila mongko nrimo sapa Rasul wa taradahum lan nondong sapa Rasulullah ing kaum inal Madinati saking Madinah ma'ani saing sang pira-pira bojone wadon ing kaum wa akhadalan ngalap sapa muslimuna pira-pira Islam amwalau ing pira-pira bondone kaum wa husuna lan pira-pira bentengi kaum utawa tamenge kaum perisane kaum. Ya senjatane lah termasuk walam tamdi hale ora kelewat apa mungso apa sanatan tahun hatta matu sehingga padha mati sapa kaum uluhum yang sekabehane kaum. Setelah Rasulullah ngepung daerahnya itu, dikepung daerahnya itu, lalu kemudian Rasulullah itu tujuannya pengen mereka itu menyerah. Maka apa yang terjadi? Seluruh umat Islam dikerahkan. Mereka itu meminta orang Yahudi keluar, lalu kemudian orang Yahudi meminta agar agar kita diberi kesempatan. Tapi apa? Umat Islam memberi kesempatan orang Yahudi, tetapi seluruh harta bendanya dirampas oleh orang-orang Islam. Ambili semuanya, barang-barangnya, istri-istrinya disuruh memboyongkannya, senjatanya disuruh meninggalkan semua, hartanya disuruh ninggal, senjatanya suruh ninggal, istrinya disuruh bawa. Itu mereka menyerah, dikepung seperti itu. Inilah ya suku Qainuqa itu salah satu kaum Yahudi Madinah yang berada di dalam satu desa di kota Madinah. Wasbatu Badril Kubra, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.